wanna ride with me, catch a ride with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dying piece, I'm a ride. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, kembali lagi di channel saya Aulia Rahman. Oke, apa kabar kalian semua? Semoga kalian sehat selalu dan selalu berada dalam lindungannya, terutama pada saat ini di masa-masa wabah virus corona yang menyebar di seluruh penjuru bumi. Oke, langsung saja, tidak usah berlama-lama pada video kali ini. Di depan kita semua udah ada paketan dari Tokopedia. Oke, jadi ini nanti isinya itu ada adapter Lightning 3-in-1. Kita akan review bersama-sama. Oke, sebelum kita masuk ke tampak dekatnya, bagi kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke teman-teman, sekarang kita sudah tampak dekatnya. Ini paketannya asli ya. Ini belum ada dibuka sama sekali. Ini baru sama-sama kita unboxing, kemudian kita review. Oke. Ini dari Tokopedia, baru aja sampai tadi siang. Ini dia unitnya. Converter adapter splitter lightning cable 3-in-1 sambungan jack. Oke, langsung aja tanpa berlama-lama kita buka dulu bungkusnya. Bentar ya. Bodo amat. Oke, packingnya cukup rapi. Ini dia isinya, ini dia packingnya. Oke, kita singkirin dulu. Pakai bubble wrap juga untuk packingnya. Ya, worth it sih. Untuk kalian mau beli, nanti linknya aku cantumin di deskripsi. Nah, kita review ya. Oke teman-teman, ini dia adapter lightning cable 3-in-1 ya, bukan yang 2-in-1. Ini dia, sini lightning audio adapter. Di belakangnya ada tulisan apa ini, compatible untuk iPad dan iPhone mungkin ya. Nah, ini di sini ada device yang bisa menggunakan adapter ini. Oke, langsung aja kita buka. Oke, mantap. Ini dia isinya. Ini dia isi dalamnya. Masih diplastikin ya. Tuh, masih ada plastiknya. Aku sih berharapnya ini nggak nyambunginnya nggak melalui Bluetooth dulu ya guys ya. Oke, ini aja dalam paket penjualannya kita cuma dapat ya satu itu aja. Singkirin dulu. Karena di depan kita udah ada adapter ini sendiri, kemudian ada headset dengan jack 3,5 mm, nanti kita akan coba. Kemudian ada charger juga, nanti akan kita coba ngecas, dan ini dia seperangkat alatnya. Oke, langsung aja. Pertama kita buka dulu HP-nya. Oke, kita coba di charger dulu ya. Coba colokin chargernya. Nah, chargernya kita masukin ke sini. Ini ada 3 lubang ya guys, ada 3 lubang ini. Mana
ini lubang untuk charger, kemudian ini untuk lubang untuk headset dengan jack audio 3,5 mm. Kemudian ini satunya lagi untuk ini, untuk headset apa yang bawaan iPhone itu. Colokin dulu chargernya. Oke, kemudian kita cobain, langsung kita colokin ke sini. Oke guys, masuk ya, masuk tuh, ngecas dia. Oke, kelihatan nggak? Nah itu dia ngecasnya. Oke, kemudian kita coba colokin bersamaan dengan headset ya, headset dengan jack audio 3,5 mm. Oke, kita colokin lubang headsetnya, kemudian kita colokin lagi ke handphone. Oke ya, masuk. Kita coba buat nyala buat lihat headsetnya berfungsi atau enggak. Oke ya, di sini nggak ada suaranya ya, suaranya ada di sini. Nah, kedengeran nggak? Stop, kita play. Hilang gairah hidup. Kita stop, kita play. Serasa hampa. Dengaran ya. Oke. Paketannya sudah datang dan semuanya bisa berfungsi dengan baik, dan ini sangat worth it sekali guys untuk dibeli, khususnya buat kalian para pengguna iPhone yang device-nya itu sudah menghilangkan lubang jack audio 3,5 mm. Begitu meresahkan itu bagi saya. Harus beli adapter lagi ya guys ya. Oke, langsung saja kita ke kesimpulannya. Oke, itu dia tadi review singkat untuk adapter lightning cable 3-in-1. Oke, untuk kesimpulannya, bagi saya pribadi, alat ini atau device ini tuh sangat cocok untuk membantu kita, sangat cocok untuk dibeli. Pokoknya ini sangat worth it sekali guys, terutama bagi kalian yang device itu, yang iPhone-nya atau iPad-nya itu tidak memiliki audio jack 3,5 mm. Ini sangat membantu bagi kita semua. Khususnya ketika kita ingin mendengarkan musik menggunakan earphone, kemudian kita ingin bermain game menggunakan earphone berbarengan dengan kita ingin mengecas. Nah, ini kan nggak bisa nih karena device kita nggak memiliki audio jack yang 3,5 mm. Nah, kita harus punya adapter lightning cable yang 3-in-1 ini. Jadi kita bisa mendengarkan headset sambil mendengarkan musik, maksudnya mendengarkan musik menggunakan earphone sambil mengecas. Oke, nanti buat kalian yang ingin membeli, linknya aku taruh di deskripsi, link belinya. Oke, harganya murah kok guys, murah beneran, murah, worth it lah, pokoknya worth it. Oke, sebelum berpisah, bagi kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, and share. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Dan buat kalian yang belum bergabung, mari bergabung dengan channel ini dengan cara tekan tombol subscribe dan nyalakan tombol loncengnya agar kalian mendapatkan notifikasi ketika aku mengupload video-video baru. Oke, semoga sehat selalu buat kalian semua. Stay safe and see you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.